Я, салам алейкум. Я, алейкум салам. Қандай қошына? Жақсы қыла. Салуттарыңыз жақсы. Ол сықта отырып астан жүрмейсің бе? Жұма намазға барып, жұма намаз оқып келелі. Барыш керек бірақ, барыш керек, тұр айтасыз. Бірақ, бүгін пайшанба да. Ертең барамыз да. Қойшы? Календар жоқ па? Аферес қатын, кетшінде мені пайшанбада алдаған тұр ғой. Алдан, алдансың ба қошына, алдансың ба.